Hrơi anai jing hrơi Khua tal klâo bơyan Paskha. Tơlơi pơđok Luka 24, mơ̆ng črăn 13 truh pơ 32. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka mơyang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơ hrơi anŭn mơ̆n, hmâo dua čô amăng khul gơñu nao pơ ha boh plơi anŭn anăn Emau, ataih mơ̆ng Yêrusalem dŏ 11 rơwang jơlan. Hăng gơñu pơruai bruă boh tơhnal kơ dŭm tơlơi phrâo jing anŭn. Jing kơplah gơñu glăk pơruai hăng pơpơgăl tơdruă, anai Yêsu Khua pô rai jĕ hăng nao tôm gơñu. Samơ̆ mơta gơñu pơgăn hĭ ƀu kơnăl Yêsu Khua ôh. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơgĕt gih pơhiăp pơruai bruă kơplah rơbat anŭn? Gơñu dŏ hĭ trŏ mơgu. Sa čô anăn Kapêô kơplač laĭ glaĭ kơ ñu: Kơnơ̆ng kơ sa čô ih dŏ amăng Yêrusalem ƀu thâo ôh dŭm tơlơi jing kơplah dŭm hrơi anai? Hăng Yêsu Khua tơña: Tơlơi hơgĕt anŭn lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Tơlơi Yêsu Khua Nasaret, ñu pơƀuh laih kar sa čô pô ba hiăp Adai kơdrưh amăng bruă ngă hăng boh hiăp ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng abih bang khul ană plơi pla. Hiư̆m ƀing khua hơduah tôm phung khua ƀing gơmơi jao ba laih ñu, brơi arăng kôl pơdjai ñu, hăng pŏng ñu ƀơi kyâo bơrkal. Pơ gah ƀing gơmơi, gơmơi čang rơmang laih kơ ñu pô amra pơtlaih Israel. Biă dah tôm dŭm hrơi anŭn, hrơi anai jing hrơi tal klâo laih, yap mă mơ̆ng jing laih dŭm anŏ anŭn. Samơ̆ hmâo mơ̆n sa čô čô đah bơnai amăng khul ƀing gơmơi pơkơtuă laih ƀing gơmơi. Mơ̆ng ưm gơñu nao laih pơ pơsat, ƀu ƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Gơñu glaĭ ruai glaĭ, gơñu ƀuh laih ƀing yang pơƀuh kơ gơñu hăng laĭ: Yêsu Khua dŏ hơdip. Hmâo sa čô čô amăng ƀing gơmơi nao laih pơ pơsat, hăng ƀuh mơ̆n kar ƀing anai laĭ laih. Samơ̆ Yêsu Khua gơñu ƀu ƀuh ôh. Lơm anŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing pô pơtŏ hăng pran jua kơkaih tui gưt kơ dŭm tơlơi ƀing pô ba hiăp Adai laĭ laih. Dah mơ̆ Pô Kristô ƀu khŏm añ kơ tơnap anŭn ƀơi, laih anŭn kah mơ̆ mŭt amăng kơdrưh kơang ñu hă? Laih anŭn pơphŭn mơ̆ng Môsê truh hăng abih ƀing pô ba hiăp Adai, Yêsu Khua pơblang kơ gơñu dŭm tơlơi čih laih boh tơhnal kơ ñu amăng abih hră hiăp Adai. Gơñu biă truh laih pơ plơi gơñu kiăng nao. Samơ̆ Yêsu Khua ngă kar hăng či nao ataih hloh dơ̆ng. Gơñu đur ñu laĭ: Dŏ bĕ tôm gơmơi, kơyua dah tlam laih, hrơi yŏp či mơmŏt yơh. Anŭn ñu mŭt dŏ tôm gơñu. Jing lơm dŏ ƀơi grê ƀơ̆ng huă tôm gơñu, Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng bơni laih anŭn pĕ hăng pơpha brơi gơñu. Mơta gơñu blang hăng gơñu kơnăl Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua thĕng lĕ laih mơ̆ng gơñu. Anŭn gơñu laĭ tơdruă: Pran jua ƀing ta ƀu hir har amăng ƀing ta lơm ñu pơhiăp tôm ta kơtuai jơlan, hăng kơplah blang hră hiăp Adai kơ ƀing ta anŭn hă? Lơm mông anŭn mơtam gơñu tơgŭ glaĭ pơ Yêrusalem, hăng bưp khul ƀing 11 tôm ƀing gŏp pơjơnum hrŏm hăng ƀing anai laĭ: Sĭt biă Khua hơdip glaĭ laih hăng ƀuh laih kơ Simôn. Pơ gah ƀing anŭn gơñu ruai glaĭ dŭm tơlơi kơtuai jơlan, hăng hiư̆m gơñu kơnăl laih Yêsu Khua lơm ñu pĕ ƀañ tơpŭng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua, hăng abih bang adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt mơ̆n, lơ̆m Yêsu Khua dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, hrŏm hăng abih bang ƀing pô ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, hăng ƀing pô juăt tui. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua pơblang laih amăng hră hiăp Adai hăng tơlơi hơdip kơ ñu pô. Samơ̆ tơlơi mơsêh, tơlơi mơyang ñu pơƀuh pơrơđah laih djŏp bruă kơ ƀing ană, ƀing juăt tui. Samơ̆ ƀing juăt tui ñu ngă kơ pran jua khăng răng. Pơmĭn glaĭ amăng tơlơi hơdip, ƀu hmâo hlơi ôh mơnuih djai tơgŭ hơdip glaĭ. Yua kơ tơlơi djai Yêsu Khua abih bang ƀing ñu ƀuh soh, Yêsu Khua djai dơr laih amăng pơsat. Samơ̆ amăng hrơi tlâo, Yêsu Khua hơdip glaĭ, ƀing ñu ƀu djă pioh ƀu tin ôh, yua kơ hrơi tal tlâo Yêsu Khua hơdip glaĭ. Anŭn yơh ƀing ñu lơ̆m Yêsu Khua djai laih hrơi tal tlâo anŭn, ñu bơngơ̆t amăng pran jua, hning rơngot, đuaĭ hyu, pha ƀôn, pha plơi, pha nao yơh. Samơ̆ hmâo mơ̆n Yêsu Khua pơkơjăp pran jua ƀing gơñu, ƀuh glaĭ gơñu. Anŭn yơh ƀing gơñu Yêsu Khua pơblang brơi gơñu čang thâo krăn jơlan Ơi Adai. Tui hăng ta dŏ hơdip anai hrup mơ̆n. Ta dŏ čang rơmang, ta lĕ hiư̆m, tơlơi hơdip hmâo mơ̆, tơlơi hơdip glaĭ. Samơ̆ ƀăng hơdip glaĭ, yua kơ Khua laĭ laih, Yêsu Khua laĭ laih, hlơi pô đaŏ gưt hăng hơdip tơ̆ tui ñu amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh ƀing ta dŏ čang rơmang, ta tiŏ tui jơlan Yêsu Khua, hrup hăng ƀing gơñu hơ̆k mơak laih ƀuh Yêsu Khua hơdip glaĭ. Ta amra tui anŭn mơ̆n, hmâo sa hrơi tơdơi Khua Yang Adai ñu, ta dŏ hrŏm tơm ñu, amra hơdip glaĭ tơm ñu. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua.